Hi guys, welcome back to my channel Apricot Jam. Ndisekhaya eTsomo eMgidini, and I just wanted to vlog this situation with you so that you can see uba izinto ekhaya sizenza kanjani. Kumandi, we are very excited. Kuphuma uZipho Zenkosi. Well, ebephuma izolo, namhlanje ngumgidi wakhe. So, yi-vibe man, and I'm just with family and the whole situation is very festive. Si happy guys, and yeah, I just thought mandibe lapha ndinibonise ke. Again, this is Apricot Jam. Please remember to like, comment and subscribe to my channel down below. Thank you so much for watching my channel, and I hope everyone has a merry, merry, merry Christmas and a happy new year with new opportunities, with exciting things in the pipeline. Bye bye. Now I am on my way to eTepini ndiyo inspector ba iintombi zihlamba ingubo zomkhwetha kakuhle na. Bahlambe apha eTepini, besiqhela ukuya emlanjeni ke thina ke back in the day ngexesha lam. Ngoku izinto zazise-serious, but ndiyabona uba kwezi millennials kuve kutsalwe umbhobho uyodityaniswa netap because bayayithanda i-instant gratification. So balapha ke ngoku, but ke ndizanibonisa umkhwetha. Ibhoma lakhe liyatshiswa ngoku. Lilo eliya? Ewe, lilo eliya. And then yena inoba sekesemlanjeni namadoda bayomhlamba. Mna ndingusisi ke, ndisandofika. It's just that andinxibanga straw hat, but I'm that aunt ofika late ku-event, izinto xa sezigqitywe kwenziwa, yabo? Ndifike sendiyi-cool kid engenzi nto. So ke sekunjalo, ndihamba noLiana, my niece, ndihamba naye and my nephew apha uRingo. uRingo. Uphakamisa uRingo. Yho! uRingo. And then emva kwethu nguZama. Wow, uZama uAsh guys. Wow babes. Hayi suka una fever uAsh. So ithi ndinibonise ke i-close view yoba kwenziwa ntoni. Igama lam ndingumkhumbuzi kaMjambane. Apha ekhaya kwenziwa umgidi womnina wam. Umnina wam igama lakhe nguMthobeli. Esimenzela umgidi ngundoda. Ndizisiteketiso. Ndonwabile ke futhi kuyo yonke into iqhubekayo phakathi kwekhaya. Ndiyabavuyela bonke abantu abakhoyo bazondisitha imihlali. Enkosi. Namhlanje sikhupha inkwenkwe ebakhwetheni. Ubuyabona phaya amaxhego, uyabo. Sizawutshisa ibhomu. Seke mna ndaphuma kuloo type yoba ndikhapha umkhwetha bohlamba emlanjeni. Le. No, no ndilidodana. Kwenziwa namhlanje? Namhlanje siyayikhupha. Kakuhle kaloku uNontando ngumama walo mfana uyokhutshwa lokusana. Ewe njena. Ingathi beyihletyelwe yonke le nto. Serious, serious. Okay, hi guys, I'm back. So ke ngoku siyigqibile laa process yohlamba iingubo. Khange ndizihlambe iingubo, but ke sendisitsho nje siyohluza utywala ke ngoku. So ke let's do that. Ndihluza utywala sisi, obu tywala buzawuselwa emgidini, so funeka buhluziwe, abuselwa kanjalo. Awusemhle. Ndimhle? Umthetho wam kaloku ndifuzile. Mbi apha ekhaya? Andimazi. That's good, but ke ngoku uyavideorize. Uxelele ke uba mandithethe. Thetha. Ndithethe? NdinguNomabhele, ndisemgubheni kaZiphozenkosi. UZiphozenkosi ongumzukulwane wam. Lapha ngoku ndigqibotya inyama. Thetha kaloku nopata, hayibo. Gqibotya inyama, akusemandi apha, siyayizela kuyiloo nto nje. Kugcwele kuthe qhu apha ngabantu. Khawuyizele ndive. Enkosi. Ndingumama walo mfana besidibene ngaye phakathi kweli khaya, simbuyisa endle, simzisa ekhayeni, sizofumana ubhuti omtsha. Indlela endonwabe ngayo ayithetheki, kuba indlela ifemeli yam endixhase ngayo. Oh hayi, nkosi yam, ndisola imilomo. Thetha. Ewe. Umakhulu ka-Ephiwe. Ndityile umgidi bumandi. Wamnandi kwaya le. Okay, ke makhulu. Yho, hayi kodwa ndihluthanga. Awuhluthanga? Hayibo. Ufuna ntoni? Inyama. Okay, ndiza kulungiselela inyama. Oh. Nedrink ayifuni? Nedrink. Ndizokukhangelela idrink uba ikhona na. Nkosi ke makhulu, nkosikazi kaStuku. Ndinolitha, ndingumamqwambi, ndiyintombi yakwaTshongoyi eMawushini. Ndiyinkosikazi kaMkhumbuzi, ufafa ulude olumnyama. Oh, ibimnandi le mini yomgidi kaZipho zenkosi. Umntana womnenekazi wam. Xa sidiniwe namhlanje. Zange yakhala ingqongqolo kade kanti bekatsha. Maske sibuyeleni enhlanhlolo ngoba sikude kwani. Apha isintu yayisisintu, ubuntu ibubuntu, umuntu ingumuntu phoste. Kungenxa yabantu bephefumlelwe nguqamba. Masibulele kutata ngendlela esiphathene ngayo ukusuka ekuqaleni kwade kokwasekugqibeleni. Kunyiswe ngenxa kube khosi kubele vumile necamagu thoselwe kwimila phunywe kunxitywe intambo vunyiswe ngamathambo nqanqazwe kumathambo rhatyuliswe kwithambo amakhwenkwe anikwe intamo nalo msebenzi uqhetyiwe mawatshiswe lo mathebo.